ithi wambu ingubo yakho undilandele nanjengomuntu ozoxhoma le ngubo ndiyakuqalela into yoba ndithi nakuyo umama umhambi lifikile ilizwi lesithunywa lisithi bhinqa uthi wambu ingubo yakho undilandele. Omama bam xa lifikile ilizwi likaThixo alicingisi mlingane, alicingisi inzala yam, alicingisi bantu basekhaya, kodwa liyafika ingelathi lilizwi mama uVice elafika kuSamuel emane equqa ebedroomini kayise esabele emane esifa ilizwi elimbizayo yithi wambuke ingubo yakho undilandele. Mama uJaka wabona into obuyise ayilobizo lunormal lolu eyami inkosi iyathetha wathi yabona mntanami mbo ukhe walifa uzothi thetha nkosi uzothi thetha nkosi ngokuba esifa umkhonzazana wakho ufike lo lizwi apha kule nkosikazi ufike lo lizwi bomama bam elahlukileyo kulizwi elalimbizela evangelini kaThixo anindiva ilizwi likubizele lukholweni nelizwi lokubiza kuba funeka ubheke eHadesi lilizwi elahlukileyo ilizwi elokubiza likubizela kuThixo uqala ube nentandabuzo ndizofika ndithini bazothina abantu nizawuthini izolo lam kodwa ilizwi likubizela eHadesi bomama bam elibizela ekufeni alikwenzela intandabuzo futhi alikunika into yoba thuza ntoni bomama bam bendiyokuthandaza lilizwi lesithunywa mama uVice lifika entolongweni bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo bomama bam abathandwa livangeli endilithandazayo lilizweni elifika entolongweni mama uStemele ngoba ilizwi likaThixo liyeyisa linamandla laqhawuliya amacango okuqala entilongo bomama bam lilizweni elafika lambetha uPetros pha egxalabeni lathi bhinqa ngoba kwakuthandazwa libandla ngaye bomama bam bendiyokuthandaza yaqhawuka ke imiqibelelana yentolongo waphuma bomama bam ngoba sinoThixo okhululayo naye umama ukhululiwe thina besingekhe simthathele kodwa kufike leli lizwi wakhweleta uThixo ngoba uThixo uyakhweleta sakukhala kuye esibona into basiyabulalela wasabela ukubizwa kwakhe bomama bam masimkhululeni athi uyophi xa ithethayo kwintetha yakho yesithathu bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo athi wasusena amehlo wenu kuye nimyeke aphumle ngonaphakade ndikhalela ukuthetha loo nto apha mzini wase-115 nefemeli yedlamini namaqadi ndisithi mkhululeni aphumle njengomqeshwa umama umhambi ngoba ebeqashwe livangeli kaThixo nangoku usithele nqa ngoba yena uyathuthuzela njengolazaro bekho esifubeni akasayi kuvaza intlungu akasayi kulamba akasayi kunqana bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo ilizwi livuliwe mama uVice omama nje abambalwa ukuze uyibuyisele kumndivane enkosi njengephathi
Ngaye kwifamily yakaba womkhulu uMhambi. Ngaye kwifamily yaseMazizini. Ngaye bantu basekhaya akufana longehleli. Ukufa kukho kuyo yonke indawo. Ndikhumbula uYobi esehlelwa izinto ezibuhlungu. Kodwa uYobi wabambelela. Bamane bebuza abantu uphi nalo Thixo umthandayo wathi uYobi ubiza inkosikazi yakhe uphi nalo Thixo uhleli njume ngaye wama uYobi wathi owami uThixo endikhonzayo. Ndikhumbula uYona esehlelwa zizinto efuna utshona emanzini wavakala ekhupha amazwi esithi ekutyhafekeni komphefumlo wam kwifamily yakwamama uMhambi. Umama uMhambi usetyezela futhi ke wasabela. Akukho nomnye ebezamthathela intlungu ngoba kaloku into zasemhlabeni sonke siyahamba bantu. Sonke siyahamba sizawuhletyezela futhi ke sizawuzimela njengezinto. Ndifuna ukuthi kwifamily yasekhaya ngxe kumzi wakaHantu inkosi engawo. Njengexhama itsala lejelo lamanzi. Wenza njalo umphefumlo kamama uMhambi. Utsalela kweHova uThixo wakhe. Mama uVayisi mangcwale kulaa ngoma ibisentuliwe. Jovele imvula mzali. Siwapha ibhek niva kuthiwa kubiza abantu abatsha ivesi ngahluka ndisibambala. Kodwa ndibamba into ethi ithi kuhambe ingubo undilandele. Ifemeli yasekhaya esibhaqe seyihlele emva kwecango. Emandlalelo omfutshane incwadi yomprofeti uIsaya 43 umqolo yaqala. Ngikubizile ngegama lakho ungowami wena. Kwenzeke loo nto kumama uMhambi mama uVayisi wabizwa inkosi yakhe ngoba elo nalo ohlela apha unenkosi yakhe. Uzawufika ixesha loba nathi ngamaxesha afanelekileyo inkosi isibize. Ithi kuhambe ingubo undilandele. Uba bekhona ixesha mama uVayisi besawucacisa iindidi zengubo. Kodwa ngalo mzuzu sithetha ngubo inye ingubo imbi enguYesu Kristu. Family yasekhaya evuma ukuthandaza. Uthi umama uVayisi ithanda uhambe ingubo. Ithanda uhambe ingubo. Niziyeke ingubo endibalelana ngazo zakwa-Home Choice ezexabiso. Uthatha ngengubo umama uVayisi yasekhaya ezulwini uYesu Kristu ekuzothi ngexesha elinzima ebusuku elisifumana into yoba lisesithokotokweni sobumnyama. Uthatha ngengubo enguYesu Kristu ezenikhwaze enzulwini zobusuku. Yiloo ngubo ekuthethwa ngayo. Yiloo ngubo ekuthethwa ngayo. Yiloo ngubo mama uVayisi kanzawuhleka. Yiloo ngubo ike yavela ebuza umuzi noba ubanini abayana bavele phonsela. Ingubo zingumelo zabo zingumelo likathi kumntu kathandula abayana bavele ezantsi emhlabeni ezimbandezalweni. Bathelekhe kunjalo athi umpostile uPawulosi abayana abanqanwa abayana abasalambi ngoba izinto zokuqala zigqithile. Ithani wami ingubo family yasekhaya imnandi uYesu Kristu Nkosi yethu. Ubani igama lakho makade ukhona.
sikulomnuba kwasemaqadini nasemasisi ibikukuthanda kaThixo ke uba masibe nayo. Sibona ingubo ngokukamama inyusile kodwa ngaphaya kweJordana ibiqibilikile ingubo kaThika Eliya wabenyuka yena ngelaa xesha akakunqabento ku-Elisha ngoba uhlala uThixo yena emphefumlela umntu wakhe wabona into yokubana makayithathe le ngubo wayisonga wawabetha amanzi ohlukana watsho wabona abaprofethi ngaphesheya aba50 bokumkhanyo bangangabantu ababona lo mbono walayo mini namhlanje wokumka womama welikhaya kodwa uThixo ngoba yena athulungile. Uphambukela ke ngoku kumzana obucala ubonakala kunjonza isibane kafika apho ufika uElisha ebona into amanzi kulo mzakaka wathi wabona wathi makazise wawatshintsha namhlanje ke azawutshintshwa ekhaya amanzi kuThixo ngoba yena ukhona. Unqinile uYosefa kubana embathisa ingubo yento yokubana yena uFaro emthilela amaphupha kodwa wafika unokufaka ukayise ngaphesheya phayana ubuyise wakhe ubhubhile yambangela ukuthume ngobuso phansi loo nto leyo kodwa wacela wathi ndinabazalwane bam endikunye nani apha endleleni kanizami into yokubana nindiphice bolo into yokubana ndikwazi uyomngcwaba ubawo njengama-United azawukwazi into yokubana acele indlela kuThixo ayokumngcwaba. Kuzawuthi kuvela ke kwiinkalo zasekhayeni phayana sifumanise into yokubana banxunguphele babe nombuzo wento yokubana ingaba ngubani nalowa uthi gqi phaya athi uzombetheyo ngelo xesha ithula intokazi ithe qoka zaninyamezele ngoba uThixo uzawube nani akayi kuniyekela yeye kuyangishiya ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. Yesu komhlaba sikwasekufeni kodwa ke uThixo uyasithembisa kwimibhedesho yasekhaya ukuba amadini kaThixo akuwo kanye umoya owaphukileyo inhliziyo ekrazukileyo negqobhokileyo akayideli uThixo. Umama usibekela amazwi apha kule ncwadi yezenzo uthi umama uVayisi 12:8 wathi ndiwam ingubo undilandele mandijoyine emazwini akho. Kuthiwa nguYosefu lo ufumana la mazwi uyicacisile ke umama ukuba ilizwi liqale ngokuqhawula izitixo ezikhulu zamacango ebekuvalelwe kuwo ale ntolongo akube kuyo uYosefu
ade azofika kuYosefu wafika nalapha kwama ilizwi ngesithunywa sathi apha kuYosefu yithi wambu ingubo yakho undilandele zangale ke uYosefu wayithatha ingubo yakhe wamlandela isithunywa eso uthe ubrother obesuka kule ndawo ingubo ke sisindithi ngendithi ndifuna ukuthi inokubanga lamini la ntombazana ayayidibana noYesu enquleni ucela amanzi kuyo ilibela kuziqhosha icingo kokuba ngaba idibana nabafana abaqhela ukuhlala kulomlambo uthi sakugwitha wathi uYesu kuye ukuba ubusazi ukuba ndingubani na unge undinika amanzi mna ndikunike amanzi oyakusela kuwo ungawuze uphinde unqanwe intombazana ebilapha yombetheza lapha emhlabeni ingubo yawubeka phansi umphanda yangena esixekweni yathi nanku umntu exelele izinto ebendingazazi sizisa lo Yesu sizisa ilizwi sizisa ilizwi elilikukhanya kwabamnyama sayazi ukuthi kwababuhlungu kufuna ulibaleka athi nola besazi afuna ukubhuda afuna ukubuza kokuba uphina lo Thixo ewe siyazi ziyenzeka ezo ziluke wathi utata kuthiwa ngumthetheli mkhulu asakubona uYesu Kristu wamkhawulela waya kuye wathi Nkosi wena awufanelanga nokuba mawungene kwawam umnquba kodwa ubuthethile njengelizwi angangaphila unyana wam wathi uYesu Kristu kuye lo tata masambe siendlini yakho xa befika endlini yakhe bafika umntwana sele ehamba ngenyawo zakhe zombini ngenxa yokholo nangenxa yelizwi ngoba kaloku ukuthwalo nalo lophula imithi yembi sederonge yima ungavumanga ndiphakanyiswa into yoba umama uMahambi ngo-2018 benginxibe naye kunjanje wabe enosana wabe esoyika ndithi kuye mama uMahambi woyika eyiphi ndawo athi ikoma ndithi kuye mama uMahambi ujonga phantsi awuziwajonga wathi kutheni le nto wena ungoyikile ndathi ke mna ke mama indindlela and injenje kudala ndisiwa ndivuka apha komama yiyo le nto ndingathanda uye kodwa izawugqitha mama zandikuthiwa uyafeyisha kwazothi ngenye imini ndidibane naye umama uMahambi eprominent andimboni andikhwazi mphokela ndithi ke umuntu osecaleni kwemkhwazana akho umuntu othi mphokela kum ndibheke athi hayi ba ungiboni kuba ndiyanxiba le uniform
Ndithi ke mna ke hayi kaloku mama andikuboni and ke ngoku usengathi utshintshile utheni athi andiphilanga. Ndithi kuye mama umama yilwa ungavumi ungalindele ndiphume ku-entrance 1 eProminent ndibe ndiqonda uba umoya wam wonakele. Ndithi kuye uThixo unjani, sikhona apha sinamathambo sile nto yonke wayi kungazikuthi kuku mama lithi ilizwi lakho thani uhambe ungilandele. Umama umhambi ethe nguThixo egxeke wavuma wakusabela ufiso. Yiyo loo nto emi etrongele ngcwele enxibe ezimhlophe kubuzi bangubani nalo kuthiwa ngongu uvele ezantsi emhlabeni, iingubo zakhe zizingqombele zingxaki zasemhlabeni. Kumlambo oxolo nje ngoyesu Kristu inkosi yethu. Emazisi ikhaya loJohn Maqathini ifamily zalama naye wonke umuntu osondele enxebeni. Ndikhalela ukuthi apha kuni indlela ebheke ezulwini idlule emangcwabeni. Ngaloo mazwi lalani ngelicala linenxeba, ngelicala lophayo. Ndizive ndingakwazi ukungaphakami mama uVice ngomama umhambi. Emehlweni wam kuzobeke uncumo lwakhe. Intombi ibisoloko incumile. Ndicinga nento yobana ke mhlawumbi ndingayofikelela apha azawubekwa khona. Yile nto ndiqonda uba mandisibe. Amazwi abekwe apha akwizenzo zabapostile 12:8 ithi wambu ingubo undilandele. Anduzushumayela mama uVice. Bakhona ke abantu abakwazi ushumayela. Kodwa uthe xa uthetha ngomcimbi wengubo, uthe xa uthetha ngomcimbi wokuthi wambu ingubo undilandele, besikhutshiwe mama uVice yimongamelikazi yethu. Yayosilahla ngaphaya kwintaba zeBholani. Sithe xa sivuma apho sijonge phezulu kumnandi futhi silindele eyona wayini inencasa ebomini bethu, ngoba xa kungena ingxowa bazali yeyona wayini inencasa komama. Sithe kusenjalo wangena umphanga kamama umhambi. Wathi wawungena umphanga kamama umhambi mama uVice, omama base115 makhulu bathi wambu ingubo zabo babheke emnyango bayilibala mama umlandu into bebeze kuyo. Sanqanda amahayi sibathomalalisa abanye belila mzwa kwamhambi, belilela umama umhambi bekude nekhaya. Ndithi kuni besijongene nentaba zeBholani kumnandi apho sivuma kamnandi. Kodwa wathi wakufika umphanga wale nkosikazi inguniwe lethu yatshintsha imeko komama base115. Ndithanda ujonga umama umongamelikazi wethu, ndafika kwindlebe yakhe yasekunene
undihambe ingubo undilandele luviko olu enyameni luviko enyameni olu lulufumeneyo olakhela kona ngumposile uPawulosi uthi kwafika uviko enyameni isithunywa sikaSathana sandixikika ndayimemeza inkosi kathathu uthi yathuba lwakho lukwanele uthi wathi inkosi wathi amandla ongenawo useza kuba nawo nani mzwe kwamhambi nabakekho umhambi nani abathe yaseCape Town West zenazi into yoba aseza kuya amandla omzimba ngenxa kabama umhambi ngoYesu Kristu inkosi yethu. Uthi umama uVice izenza ishumi nesibili inkolo sesibhozo uthi ithi wami ingoba umlandela inkosi uVice andizongena emazweni wakho mama ngiyazana nale nkosikazi inxeba lafika lasika nzulu ndisebenzile ngale nkosikazi kula department yamantombazana yathi xa yafika ndinguVice wamantombazana xa ndizayamkela ndathi mama umhambi ngabantwana bethu apha uze ube ngumama ulibale ngabo abasendlini wathi kumama uZola ndiyayoyika le nto ndathi nam ndiyawoyika njengoba ndilapha nje kodwa bakhona abantu abazashinqwanqwada ndifuna ukuthi bingumntu bingumntu bendimane ndiqa ndimfowuni lathi mama umhambi ndiyoyika athi mama umhambi sikoyika mama uZola ihambe kale ndlela khumbula nge-8 ka-April ndizawungena etheatre ndiyokusikwa wathi mama umhambi vuma bakusike iyahambe kale ndlela mama uzawugqiba usigcine endlini xa ndibuyela emsebenzini ngoJulayi wathi uziva njani mama ihambe kale ndlela ndiyambulela ngumntu funa ukuthi kule family ihlukuza kaloku nje kuba le ntombazana kuzaliseka isibhalo kwincwadi yezityhilelo apho kuthiwa thembeka kube sekufeni kuba wena uyakuthola isithaba sobomi usithole ntombazana kuba nam namhlanje ndime apha ndiyazafowunwa mani uzithetha usithi gcina imithetho yogqirha ndathi kuya mini yokugqibela xa ndikubona unje mama umhambi ndiyoyika kube sisiphela ndisazi uba sowuphelela phi na wathi umama umhambi ngoyiki mama uZola ihambe ngale ndlela uYesu Kristu inkosi yethu amen
uThixo shumayela mama uVayisi. Mntanam, into endizise apha lo mama undithandile kakhulu. Nangube ndimane ndisuka emfuleni ndisiza apha ndizombona. Ndihlale naye apha imini yonke. Uthe apha emva kwe-Easters ndabona uWhatsApp wakhe esithi andisekho ngalaa ndlela undigqibele ndiyiyo. Ziyanditya ngokwintlungu. Ndanewari ndabona mandize ndizomkroba. Ndeza ndafika ndimbona uba akamhlanga. Ndathi hayi uzawuba rayithi. Qina umelele izawudlula. Zimtyile intlungu umama. Ndifuna ukuthi kuni izono iyazi nomelele bantwana bakamama umama. uThixo akamniki umuntu umnqamlo izono nokwazi ukuthwala. Uzawuhamba nani uThixo. Uthi umama uVayisi apha wathi ithi wambu ingubo yakhe ngokwesintu sethu nangokobuKristu. Xa uzawuqala uhambo olutsha unikwa ingubo. Ngoba uYesu Kristu xa ethabatha uvangelo uthi umbhali wehla umoya njengengubo. Uthi wambu ezakhe ingubo. Xa ndizawuhlala phantsi mama uVayisi kukho amazwi apha kwincwadi zezityhilelo zikaJohane ngexesha likaNero noDomitian inkosi enkulu. uYohane unyana kaZebedeo esesiqithini sePatmos uthi pha kwizityhilelo 3 ivesi yesibhozo uthi ndimisa icango aluvalekile. Uthi akhona mna alivukuthe kunamandla amancinane waligcina ilizwi lam walimamela ilizwi lam ngoYesu Kristu. Iphiko wayidla ngothutata ngosasonina songathi iphiko lami phakamisa ingalo enkosi mzana ngoba lapha kwakho mama uVayisi nawo wonke umkhosi kaThixo molweni. Ndicela uxolo mama uVayisi Mama Nobhozo undityelelela Icawe ne siyeke ke xa kuphakama aba abantu banedyasi rhoqo hondo yikutyisa itimu ntoyini ikutyisa itimu kuthiwa bebekhona oomama befana babaphakamile le ngoma ndigqiba icula mama umnwana seyithe mandiyeke uthe lo ubizwa nazinto ngengxaki sakho kuye teki ithemba lakho kuye uthuthuzele molweni apha ekhaya kodwa manditsho kuke bantwana bakaKristu beka ithemba lakho kuye uthuthuzele ngikholise alo mazwi sangisa unjekiso zindla indena ngibala yente eyafika uthuthuzele amazwi ekutshoneni kwelanga akwincwadi zezityhilelo athi ke sayibambileyo ithi uhambe ingo yakho ulanda xa ndiza kuhlala phantsi zininzi mama uVayisi ezingubo kangangento okokubana zininzi ezingubo sisika indidi ngoba sisebenzisa ingubo zelilizwe ingubo zelilizwe ke ukhangela iquality mama umfamane ezakwenza ugqame kwabanye abantu ngoba ukhangela ingubo zelilizwe ufike kukho abantu abaneminqwazi apha mama uStemele ngathi zikepusi ngoba ufuna nijike nijonge kuye ngenxa yengubo zelilizwe kodwa le uthethwa ngayo apha kuthiwa yingubo yakwaKristu athi xa beyitolika
umoya oyingcwele owehla phezulu umhlaphe unobukhaqhawuli unjengehobe futhi ke ngoku lona umoya sithetha ngawapha mama umntwana ufuna uqala uguquke kuyinkosi uThixo wethu ngoba kuyo kukho izibele athi nasixole ndifuna ukuthi xa zakutshona ilanga make sikhangele loo ngubo siziyeke iingubo zelilizwe ngoba uThixo uyachwechwa afike njengesela ulibele iquality athi umfundisi uNcandweni xa elivala iculo lakhe athi gqotha ingcinga ngendawo ingasihlakanisi athi nenkumbulo ngendawo athi zingasifazamisi kodwa eyona nto ihlaliyo athi lisola kwamoya leli likubangela ukhangela ilapho lelizwe uyeke ukhangela umoya oyingcwele eyona nto masiyikhangele ngoku ngumoya oyingcwele yithi uhambu ingubo yakho undilandele yangangumhlawathwa umama umhambi echochola lilizwi yazindlebe yakhe yalithabatha yathi le ngubo ebencintiswa ngumama uJanti ngo-2021 wathi uYesu Kristu asakumkhangela xa enyuka esiya ngasehla esisimpendulo wathi lo Yesu nguye wathi ngubani nalo athi gqika umhlaba sebhotsara athi ngubo zakhe athi zingqombela ligazi aphendula umama umhambi athi ndim athi mna mkhulu kusindisa athi bandindodwa athi esiqavulalweni uthi ndasinyasha ndinomsindo ngabe ngabheka andabona khawusiyeke ezalapha athi umbhombolozi wasewisini athi ezalapha athi emhlaneni ziyaguga athi zilahleke kodwa yona kathi xintando athi ayigugi kanza kuhlala phansi athi umculo wasekhaya athi sihleli thina athi ngomngazi athi into zangomso asizazi athi ulusanda lungisa indaba yakho athi noJesu kwenzela uzothi uhambo umoya ingcwele ngoba umoya kaKristu awuhlala endaweni emthatha umoya kaKristu awudibani nenhlelendwane thina ke ngoku umgaqo wanimanyano athi iba nokuthobeka ngenhliziyo athi uyisebenzisa ingcinasifuba athi egqibeleni athi undileke ngesinxibo gqibelele ngokuthetha ungatyi yonke into kangelani ewe ayini kaloku cela umamela nje kuzo zonke bendikhe ndeva amazwi apha Vice kusithiwa kwincwadi yendumiso kukho amazwi phaya athi kwisithunzi samaphiko akho zimela kwisithunzi samaphiko akho umntwaleko ndizawungena kula mazwi wesithunzi samaphiko ukude kudlule inkwaleko ndifuna ukuthi kwifemeli yalapha ekhaya angamazwi athize nizimele phansi kwesithunzi samaphiko kude kudlule inkwaleko ziyedlula ke ziyedlula inkwaleko bazali into nayo zizithatha ixesha xa sezifikile bangathi asoze zidlule kodwa into endiyaziyo mna into okokubana inkwaleko zona ziyadlula ngoba uDavide ethetha la mazwi nje nokuthetha nomntu owazana nenkwaleko umntu ogqithe kuzo inkwaleko uDavide wathi xelekwa lutshaba wabaleka wazimela emhadini kulapho zithe zawufika khona intambo wathi sawungena zafika intambo zesigcawu zamvalela ngaphezulu utshaba elunguYonathani alambona le nto ke ngoku avakale esithi ndizimela kwisithunzi samaphiko kudlule inkwaleko ndifuna ukuthi bantwana bekhaya uYesu Kristu uthe ngenye imini xa ezawuhamba ezawubashiya abafundi bakhe wathi ndiyemka wathi ndiyakulungiselela indawo zokuhlala wathi ndawuthi kuba ndimkile wathi ndawunamkelela kum ngabanye uthi xa engafuni ethetha nabe bacenga uthi andini kunishiya nizingedama uthi ndinishiya nomoya wenyaniso ngoYesu Kristu imake mama
likhanganiwe. Enkosi mama uVice. Udala ndisitsha kulandana. Ndihleli kuyo. Ndifuna uqonda ukuba hey umama umhambi lo ebengahlali nabantu ngokulemsana. Ndiqonda xa usitsho mamam uqolo ngokuhlabela usathetha. Ndizawutsiba kudala ndihleli kula ndawo. Ndithabathela ithuba. Ndithi protocol ibiselikhanganyiwe. Mandibulise ngelika Yesu Kristu igama. Amen. Lo ume apha umama uMase. Ndihlala apha eBack. Kwesitrato silapha ngasemva. Ndiphakamela nje uzongqina nale ngubo ikhonywe kule ndawo ukuthi umama umhambi akalihlasisanga igama lakhe. Ngimela uzongqina mamam. Bashumayela abantu. Bathethile abantu kule ndawo. Kodwa mina njengomntu oqala yuma kule ndawo ndifuna ukuthi kwisabo lasekhaya inhlungu zakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obusezawuthilwa futhi. Inzima ibhobhokile le ngubo. Inezigqobho le ngubo. Ngoba kwizindlu esihlala kuzo iyakwazi ugqojozwa ngabe uhlala nale. Igqojozwe ngabahlali. Iyogqityezelwe enkonzweni. Kodwa kayilahlanga levangeli. Avuba unzima abonakala esithi ndiyayikhulula le ngubo. Akatshonga umama umhambi. Ndiphakama njengomhlali ozothi akayihlasisanga ivangeli. Ulibambile wathi nokuba kubi kum niwafunga akajika. Ithi Wambu undilandele. Uthe Wambu ke kodwa into endithandayo yawo imiqokelelwana. Sakuthi Wambu le ngubo iyawa imiqokelelwana. Awuthi ka uthe Wambu le ngubo ibe kungona ufumana imbandezelo iyawa imiqokelelwana. Yawa imiqokelelwana ngoba kaloku uPetros wayengahambi yedwa. Lathandaza ibandla ukuze uPetros isithunywa sezulu singene entolongweni. Yawa imiqokelelwano sizovakala amazwi athi yithi Wambu undilandele kuthiwa kwabakho ukhanya okukhulu. Kodwa ke kule family ndifuna ukuthi ngelixesha nani mama Methodist andizuniqalula. Ndiye ndiniqalule ngesingqi senu. Ndiyacinga mhlawumbi ngama-United. Ndiva isingqi senu. Ndiyawazi ama-Methodist isingqi sawo. Ndiyasazi isingqi sama-United. So ndiyacinga nani nikhathazekile ezinhliziyweni zenu. Ibingumlingane wenu lo nizoqhoma ibhatyi yakhe. Ndiphakamela nje ukuthi xa nisithi yithi Wambu inzima le bhathi. Inzima. Andinxibi ke eyo mama. Ndinxiba phaa kootata. Ngenxa into yoba ndafumanisa into yoba ininzi into koomama bazawundiphazamisa. Ngomane kubuzwa uba mama uMase utheni unxiba kootata. Ndathi mna andikwazi kunxiba kwindawo enomama. Ndixoleleni bomama bam. Ndime kule ndawo njengomama, ndime njengotata. Kuba ekhaya apho ndikhonza khona ndikweli cala labashumayeli. Kuba ndoyoyika yathi yakuba ngingwe namnqwazi wasekhaya. Yathi no andizothwala ndwe enhlokweni yami. Ndizawuthika abashumayeli. Ndiyabulela mama uVice. Ndiyabulela xa usifikile ithuba loba sizoveza nje into yoba umama umhambi simbonile eyinxibile wonzakala eyinxibile kodwa engamlahlanga uThixo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Ngoba ikonsethi endizityelayo ngathi siyafuna ukuphosa esivivaneni. Ngenkosi ngenkonzo ephakame kangakaliwa. Uliwa ekhuthaza ndibe yoyika le bhatyi. Uthi hayi bozi into zabantu abadala. Ndithi ayinabudala.
yi-way forward yokuthi ungumama othandazayo ufuna ukuzibonakalisa nasekuhlaleni nakunto zonke sithi enkosi kuthixo ngaloo nto siyabulela ngenkonzo ephakame kangaka ndishiya amazwi kubantwana bakhe abaphaa kwimizekeliso 19:20 ethi kunto zonke licebo likayehova liyakuma nakule imeko licebo likayehova liyakuma. Amen. Andino. Lethu dibana nayo ngo-2010 apha eStiklani kwifem kwifactory yeplastic eyayifuna abantu abamnyama ngelo xesha. Sifike singamantombazana amathathu bengamantombazana ndingumama engekatshati. Xa sifika apha sibe nelakhi sifumane because abanye abantu zange bade bafumane yaba ke siyagqibelisa uthatha umntu omnyama ngathi. Sisebenzile kakhulu noliwa lethu kumnandi intombi noncumo uliwa lethu ebemazi uzirepresentile uliwa lethu ePeninsula Packaging. Uba ngaba ndiye emaXhoseni ndiyazazi okubana ndizawuba ne-airtime ngaliwa lethu. Ntombazane enothanda ukuthomba sebenza ishift xa sizawungena emsebenzini sizawungena u-7 to 7 uzawuthi xa sizawukloka athi uliwa lethu kodwa okusalayo kuzawusabula unewalo yokuthola. Ndifuna ukuthi apha kuni bazali bekubuhlungu egula sithandaza ndinqule nootakhula ndinqule ndithi nqula nootata abakhumana amabhubhayo ungakunika uvumi ndibe buhlungu because undithembisile wathi andikwazanga umngcwaba utata kodwa ndawuqushalaza noba ndisemashithi namhlophe ndihambe ndiyomngcwaba umamxani ibe ngumntu uliwa lethu bazali. Andizungena elizweni mna ndifuna ukuthi nje apha kuwempeshini ozizo nabo mama abahamba noliwa lethu apha endleleni naba bahlali nazikholiki zikaliwa lethu zizawuthi apha kuwempeshi uzungamlahli uThixo uzume uthi mhluthixo nangalo mzuzu mhluthixo somkelwe ngumyeni abe mhluthixo somkelwe ngumntwana kuba uYobi awufikelwa zi-challenges zelilizwe uthi umbhali wathetha amazwi wathi ndeza ndize emhlabeni ndiyakuhamba ndiseze wathi igama likayehova malidunyiswe uzutsho besinozizo uzuthi igama likayehova malidunyiswe ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Andizowushumela ungameli into nayo nje ndizele ukuthi egameni lotata
kule family yabo mama uMhambi sizowuthi akwehlangana into engaqhelanga kwethu bazali Yeah. nizamile ngako konke ninako nizama ukuhlangula umphefumulo kamama uMhambi kodwa ekugqibeleni wathi uThixo fanele ukuba bekungoku yanda nisashumayela bezizawuthi kuni ifemeli yakamama uMhambi ze nikhangele phaa kulaa ncwadi ezitshilelo ikhona indawo ethi phaa abantu abafana nomama uMhambi ubabona uJohane bekwikhaya eliphezulu ubabona bekhokhelwe lihashe elimhlophe apha emveni kwawo kulandela amanye amahashi kodwa bonke abantu abafana nomama uMhambi bevathe ingubo ezimhlophe abanombuzo ngobani na aba bavathe ingubo ezimhlophe ithi impendulo akubabonayo ngabantu abasuka emkhulalekweni emhlabeni kodwa kungoku bavuma ngamazwi angatshiyo bendizawutsho kuni family yakamama uMhambi khululeni mama ahambe ophumula phezu kweyakhe imisebenzi ngokugqatso ulifezile yonke into abayizele uyifezisile phezu kwegada lomhlaba abantu abamaziyo bayangqina ngaye bathi yonke into ebemele uyenza uyenzile kodwa ngoku umama uthi yithi uhambu ingubo yakho undilandele ukuba bendingumshumayeli bendizawuthi kusebusuku kusezindlulini zobusuku ngokuthethwa lamazwi bonke abantu abalapha etilongweni kumnyama kubo kodwa kuPetros kuyakhanya kuPetros kuyakhanya kuPetros abanye abantu okanye abanye ababanjwa ahlele naye awaliboni isango lokugobhoza kodwa uPetros uyalibona isango uyalibona isango yithi wambu ingubo yakho undilandele nakumama uMhambi uthe wakubona uThixo into uyabulaleka futhi unjalo akho umuntu omncedisayo wamchwetha egcwele wathi yithi wambu ingubo yakho undilandele yabona into akhona amandla engubeni yabona into akhona amandla engubeni ngengwala iphuma kwayo imbaleka indekesho kayise noni itemi incwadi latshwalelanga ikwesikaBhadakazi yaqala yacinga intaba ubabiko wayo ngeyile ngubo yathi ubuya futhiko uthe wandamphesa wandinika ukudla ngadla ndawubuyela endlini kabawo ndinoko ndizawusuka mama ndizawusuka antsanga zoshumayela apha kodwa into ndizawuyithetha nje kwifemeli yakamama uMhambi ndizama ukuthi bazali kuyo yonke into enigileka kuyo senazi into yoba ikhona ingubo emhlophe enguYesu Kristu yena kuye akukho nkohla akukho ngxaki zonke izinto zilula xa unoThixo enkosi baba
lobugcidi. Udrayiva. Ndibulele mama. Nomama bonke base 115. Xa sizoyisonga. Xa sizoyisonga bomama bam. Ndinexhala lomntu lapha mama uVice. Ongenayo ingubo. Kodwa ungumama wekhaya. Ndinexhala lapha mama uVice. Womntu oziphathela ubomi kweli lizwe likraka. Engenayo ingubo. Ayombathileyo. Sonde lapha. Ndizothi mbumama ohambaze. Ongenayo umsindisi. Bomama bam. Nathi singabe siyazikhatha. Uba sombathe izingubo singazange siwamkele umoya oyingcwele. Bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo. Singahamba indlela ngenxa yengoba kukhona ukungazi okuphangeleleyo. Sicinga into yoba ukuvatha isivatho samawisile sikuvuzela ikhuselo lamazulu. Ayinjalo bomama bam. UNikodimo ukhe walikhokhela ibandla. Bantwana bathandwa lilizwi likaThixo. Kanti uNikodimo zange amamkele umoya oyingcwele. Wazibona wazibhaqa bomama bam. Wathatha umzuzu ezenzulwini zobusuku. Waqothoza. Ngoba ufuna umoya oyingcwele. Kasi ndingathini na ukuba ndisindiswe bomama bam. Ndiyarhalela apha kokuba masilushumayele usindiswe bomama bam ngoba lulo oluzosinika ubomi obungunaphakade. Bantwana bazwi likaThixo. Athi uYesu funeka uzalwe ngokutsha. Wabuza Nkosi, ndile ndoda ingaka ndingabuyela njani esizalweni sikamama? Wathi inyele nto Nikodimo uvuma ngomlomo wakho. Ndiyarhalela kwindawo kuyo mntu omtsha waseFilipi. Nkosikazi ehleliyo yaseFilipi engakhonziyo. Ndiyarhalela ukuthi ube nomzuzu wodwa uthi Nkosi Yesu ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Ndibunikela kubomi bam wena ulawula impilo yam ukuze zonke ezinye izinto zizakwenzekela. Bomama bam ilizwi likaThixo liyaxibilila kwizinto esingakwazi ukohlukana nazo. Andirhalela apha into yoba sangena evangelini silungele ivangeli kodwa wasithatha uThixo sikude kubaba lo lakhe bomama bam. Sevile izwi likaThixo wasihlamba sinamahlahla esiqhakazela ngawo wawaxibilile uThixo. Kwenzeka loo nto kumntu owamkela umoya oyingcwele. And kuhle uhamba nobawo. Bantwana bantu abathandwa lilizwi likaThixo. Ivangeli kaKristu ke ayizi kuwe. Nguwe oza kuyimveka lokuxa ithetha yethi elizwini lakhe osuku befuna ngoba ixesha lokuba acenga abantu kwistrato uYesu ligqithile. Yile nto athetha la mazwi osuku befuna. Makawuthatha umnqamlezo wam andilandele. Ndiyarhalela ukuthi wawamkela na umoya oyingcwele kulo kona ukuyo azokuphathela abantwana bakho bangaphumi bagcwala ilizwe lonke. Azokuphathela unquba wakho soyi-single parent akuqoqoshele bathi ngabantu ngumzotheni onesidima kodwa uhlala umntana oyintombazana kanti kunendoda yona engazange isilobole ngenye into eyasilobola ngegazi phezu kwentaba leCalvary yenza isono ingesiso. Bantwana abathandwa lilizwi likaThixo, sithathile thina Sister Vice, sithathe nendoda enguYesu. Bantwana bendlu kaThixo futhi senzela zonke izinto zithe zingamkelekiyo zamkeleke. Asusinto uThixo abeke into ngoba uThixo njalo. Ndiyarhalela ukuthi kumlingane kamama umhambi azathatha ixesha lakhe kodwa zayazi into yoba imbi indoda engenayo uYesu ngoba indlu yayo iyophithizela ingabi nasidima. Anincede kubawo
awenzele indawo zokuhlala lamazwi egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Amen. Sivumene umbongo, sicela utata wekhaya asiphathele izaziso. Thixo ulilanga lethu, langa lethu. Yabulisa ngegama